Oggi siamo con Alex Ti sei su Instagram? Ti sei su Instagram? Sì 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 Come ti chiami? Trattino basso Alex Trattino basso Alex No fratele video fratele video Porco Trattino basso Alex Hai la foto di un coglione Con Sì In Napoles No fratele Laszero Especialmente Ma tengo No venguto Especialmente Especialmente Sì Lo enviria 6 Lo enviria 6 E de me Y de me se non lo farò non lo farò anche il mio tocco si verrà fra sei calmo io sto su fra va a me a seguire su youtube e si chiamo no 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 mi chiamo youtube il bel medellino ti senti forte? ok? no seguimi su youtube mi chiamo youngplayer8888 no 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 non lo fischio non lo fischio ma c'è mamma non lo fischio ho una canna fammela fischio nel culo ok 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 fam aspettere ho tutta la cassa ho tutta la cassa ok no, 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 no Ehi no, uoi tutti i gongi Da me Fatto Da me, da me, da me Morti Vieni da me, da me Ci scopo, ci scopo Da me, da me Da me, da me Da me Mi s Diego, mi sato Chi li mi se vai Ehi Da Mi sato Mi sato 17, 17 18 18 morto 1 che dito che dito che dito muerto, muerto 9 mazzo 10 mazzo io non ancora porco dio tre di dito franco le mentore da me guarda molto Ho fatto 27 Porco dio porco dio porco dio Giacob di merda C'è una persona per di merda Mori quel tumore Mori il tumore di merda E tu fai giu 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 BOOM C'è un diventato c'è un diventato c'è un diventato Le mamme di così qua tu muore Ora se non c'è un partito di fam Alfa Tu Poi vi per tu Ti invito Eh aspetta Ancora faccio un saldo Saldo 33% Oh vabbè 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 Va due Vabbè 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 se ti senti tutto caccia anche un canale mh davvero come ti chiami? come è qua, sono 3 quanto che fai? 9 9, 9, 8, 8, 8, 8, 9, 9 10, 10, 11 15, 11, 11 11, 12 14 16 16 16 17 17 19 Fai un po' di studiare Poi una palla sudata Poi una palla sudata Poi una palla sudata Stupida francesca No ho palla sudata Poi una palla sudata Poi una palla sudata fra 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 e di te sei zitto, c'è un po' un po' c'è un po' c'è un po' e da me c'è gente mi sono fottuto una terra, una terra 2 6 6 vai vai tu hai il po' io non armi fa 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 arrivo fa arrivo ti salto mamma sono fottuto vanno fair hai dop not dai no non, non, non mi spara, non fanno morte, morte, morte muori di merda, puttana, muori di cancro, trai dai bende dai bende bianco, bella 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 la pompa mi serve è la pompa dammi un pompa oh un fucile a pompa non ce li ho fra ne ho quattro non ce li ho fra ne ho quattro non ce li ho non ce li ho fra ne ho ci masturbano ci masturbano non ce li ho fra ne ho fra ne ho un po ne tre corrico di città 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 corri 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 qua stai spagando no fra però sono un coglione di merda lo sai se ti dico vieni vieni è bianco questo è bianco dentro conto raggi prendi l'esquerra vieni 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 pucia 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 cazzo va cazzo va e fa tutto bianco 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 one sta pucia hai visto giul hai visto giul entra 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 fatti bende fatti bende bravo bende bende felipetare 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 hi tiverai me hai trentina nel mix è ucciso è morto è morto è morto è morto è morto ah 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 come metto bene ma ciao ração Questo Stacchi stacchi Sì, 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 sì Ciao fa Grazie per... Bella Alfa Bella Angela sta giocando è rosa ma aveva detto che le 7 giocava angelo non so se si avrò copi sparerò tengo a basso fuori nei miei sforzi oh no e perché non giochi angelo devo ripetere un'attimo letteratura wow ma stai dopo ho capito ma stai dopo scuola per le 7 e mezzo per le 7 e mezzo ciao se avrò colpi sparerò tengo a basso il cuore no è uguale 1 quanto fa allora 0 per 1 è uguale 1 perché 0 per una volta è 1 come 0 per 2 è uguale 2 questi dicono 0 per 1 uguale 0 non è vero perché 0 per 1 se c'è 1 non può fare 0 o no ma che coglione è quello che l'ha detto non lo so non lo so però non ho insegnato in matematica perché se no la prendo e gli sbatto il mio fottuto piatto in faccia però perché ieri mi ha insultato la mamma quando ieri mentre giocavi con francesco francesco chi quella della classe stefano come cazzo ti chiamo ma chi un tuo un tuo mio di classe quello la che ti ha detto che hai che non studi proprio ebbè che ti ha detto come si chiama luca eh luca ha detto che hai insultato la mia mamma non è vero mai beh si state giocando ha detto la domanda è più potente che ho risposto forse l'ho detto ma non mi ricordo ma c'eri pure tu forse no non c'era io ma davvero fai ma non mi ricordo se ero in live no non credo che nei live vabbè ah beh domani dove andiamo comunque ti voglio prendere lo stesso andiamo qua fattoria frenetica dopo andiamo a palle sudate dove è palle sudate eh sabbia sudate eh sabbia sudate palle sudate dimmi se se avrò colpi sparerò no non fa così boh tengo i borsoli se fuori e ne mi sciolti a te ne mi sciolti però non ci sta bene non ci sta bene la scuola la lago la lago ma la lago la lago la lago la lago iich non ho mi raccomando non ho bestemmia è live no alfo bella alfo sei morto che è il mio pompa no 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 non mi sto non mi bevi non mi bevi hacker ha fatto una città questo non so città guarda la stream guarda la stream ma anche no ma quanti spettatori zero e allora no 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 Se cambiamo skin Anzi no, se mettiamo sempre esta Conta skin glow, estrazione 30 ottobre, ma baffanculo Ok Senti qua Ma, ma, sta per dire la sua prima parola Ma un preservativo Ma, ma, sta per dire la sua Cammare Ma, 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 ma Qua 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 Qu Qua oh ascolta tre dottoresse creano un no qua no aspetta qua tre dottoresse creano un fight club e fanno tre dottoresse creano un fight club e fanno adottare i vecchi e fanno adottare i vecchi arrestate cioè in ospedale questa cosa se si aprò colpi sparerò però mi manca Tilted, Gotham la mia vecchia no, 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 non vuoi dire no, no un cavolo pure a me borgo un sacco vabbè parco è parco no, poi un barco ci sta ancora no, non c'è dove cacchia sta morto un tipo un tipo o tipo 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 a me è meno bello no, non mi piace è uguale non è vero ti posso dare un medico e una cittadina io ho un anciarazzi i cittadini ce li ho già non ti preoccupare ti posso dare un medico eh, ti la fa venire da me ti la fa venire da me dimmi che se ne vuoi ho fatto un team io team poi ci sono le persone corri, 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 corri corri ok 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 dove cazzo si esce ok ok ma sta cosa è viola ti fa male non ho più non ho più ma che bravo bravo ok ok che corri no vai vai guarda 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 quanti sono scusami god è morto puttana di merda sticchi due però non ho capito ha fatto si parla di rossi in prima guarda un secondo eh con la lunga si ho capito ho distrutto la sedia dove tu stai così mi dai i cd mi dai i cd mi dai i cd vabbè baffanculo se ti dai il cazzo oh sono spavunato dove sono i cd dove sono i cd te le ho buttate a terra voglio voler un pompa tu vuoi avere un pompa per me ehm oh oh ho trovato il lavoro proprio questo hm non ti piace ma fatti i cd oh si mi ti puoi dare i colpi di tutto è pure mazzo possibilmente grazie per i colpi di grazie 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 però tu sei no i colpi lanciaroni si ce li hai lanciamissi no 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 quello no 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 sai che da che cazzo robo eh aspetta vedete se posso modificare qualcosa niente ma c'è la persona no ma io mi dai mi dico eh tanti mazzi 4 253 ma lo vedi lanciare oggi? no non posso ok te la lasciamo prima abbiamo fatto la strage e fa no no io non arrivo manca 200 di mazzi e neanche io neanche io neanche io r blu non hanno restato eh hanno restato eh no non hanno restato fra buttato il medicoit c'ho 2 cildoni e 3 mini 6 mini scusa ma dobbiamo andare in safe ma ma io voglio per la roba che cazzo vuoi? oh Fran eh Ale Alfa dobbiamo andare in safe scappo in safe eh vieni qua ma quanto è lontana si a Diego dove sta dove stai? dove stai? a quei condotti tipo Springfield ma che cazzo mi stai narrando? vieni in acqua perchè stai in acqua? che si va pure ma sei un senfino eh svegliendo no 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 ma siamo contro corrente tu sei quanto corrente è benissimo no vabbè sono morto non ce la faccio guarda io sono ma pure io ma moriamo appunto e poi non succede almeno non pesciamo i pesci non pesciamo i pesci giustamente si pesciamo i pesci eh sto pervedendo altrimenti una cosa c'ho una caglia proprio da pesca davanti a me io pesco i pesci dammi un pesce buono dammi un pesce buono pesce buono pesce buono dai però non trovo il lago pesce mamma però pescerino pescerino io l'ho trovato yeeeh muoviti muoviti pesce pesce muoviti muoviti pesce la legna la lattina, mi ha detto la lattina, sono morto munizioni, porca troia pesce pesce pesce, mangio, mangio infatti io sto cambiando il momento pesco legno il tattico cosa mi ha dato? pesce 9 di vita, 8 pesce 5 di vita muoviti no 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 dai colpi no altri colpi, 12 di vita, sono morto po' pesce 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 Metti... Metti preparati. Andiamo a cantare. Sì, sì. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Ma dove cazzo devi andare? Spegni. No, no, no. Ma quanto è bello, ma quanto... Oh, eh, ha sputato. Che cono si fa. Ma quanto è bello, ma quanto... Oh, eh, ha sputato. Che cono si fa. Che co, ma come sei bello? Ma quanto sei bello? Quanto è frigno, mamma mia. Poi, no, metti il momento. Tu, Alfonso, quanto è frigno il mio che... Eh, eh, metti il momento. Eh, eh, metti il momento. Eh, metti il momento. Mi sei salta. Eh, metti, non saltare. E non me lo può fare. Ma rimani fermo. Tu hai ragione, dovrei urlare di più. Si. Però quando... Allora, tu hai ragione, dovrei urlare di più. Si. Allora, dipende dai giorni, però... No, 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 no. No, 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 no. Voi, io lo devo... ho pensato che mi sono abituato perchè gioco un gioco con Alessio Alessio infatti mi ha mandato un post non mi, non mi, non mi, non mi No, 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 no. no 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 iam caz sa dam in geaca iam iam pale sudate vai pale sudate iam pale sudate iam pale sudate iam pale sudate palle sudate sabbie sudate no si chiama sabbie sudate però io dico palle sudate sabbie sudate si drogano si drogano quando fanno i giochi cioè come fai a chiamare una città sepi dal grifoglio oppure pantano palpitante polessa frignante da che cazzo ci stanno le puttane in questa puttana porca troia sepi dal grifoglio sepi dal grifoglio molli molesti è un porno sepi dal grifoglio c'è fra ma ci rendiamo conto della gente che fa sti giochi sono fottuto fra io sono io sono mi sparano già cappelle cappelle insabbiate vuoi un tattico? si droga per un momento ero diventato un decimo minino vuoi? va bene verso di me c'è gente c'è gente arrivo ma non cazzo io uno l'ho ucciso ma non cado? no già l'ho ucciso no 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 altro cuore perchè? c'evo il mini ma tu come hai fatto vedere come sto? eh vedo attraverso i muri con te eh ma è che oh guarda dove? e da te invece? sta banana di merda ti rubo ti rubo cacchio bello si si quello è ma cazzo e vabbè guarda c'è sta sotto? si la cesta è sotto e se la prendi tu che ho trovato? è blu blu tromi? tromi? ma? ma? non ne ho fatto eh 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 oh gente blu blu che cazzo vuol dire blu l'ha fatta l'ha fatta no è il vampa questo pusha Molto Bot No, è più notato mio Grazie Cappelle intabbiate You have trovato Shillone Perché hai detto tu hai trovato? Cosa hai trovato? No, tu hai trovato Ho detto tu hai trovato perché Mi intendevo tipo tu hai trovato? Cioè tu hai trovato cosa? Non è solo semplicemente dire cosa trova Vorrei trovare il bagno del bar No, non lo sai No, non è vero No Tenga, portalo Cos'è? Ah, mi ha detto Ah, mi ha detto A posto Ma che c'è tutto dove c'è? Questo per te? Cos'è? Cosa c'è? C'è il dono Più questo pure per te Se lo vuoi Tu pazza veloce la ricarica Del più 90 Minchia, un secondo e otto Che mai ci metteva quattro secondi Peggio del barret Ma il barret l'hanno levato Penso No, a me pare di sì che l'hanno tolto sia il barretto e l'hanno levato pure il bolt No, il bolt no, scusa Ma il bolt c'è? Bolt però Verde, blu e basta Eppure il viola No, la viola non esiste Cioè esiste viola ma è un altro tipo di Di robo Altro shieldone lo prendo Lo vado prima a pescare Lo stacchi questo un attimo Anzi no Lo vengo un attimo Un attimo a pescare Vediamo un po' Che trovo Sperando che mi esca uno spasso Che secondo me E quello è il drone che dovevo prendere? Spataccio No Sai, in un garage E quello che mi segnala No Fran No Fran Non è possibile Sto pescando in una piscina E mi ha dato un pesce Che giusti queste Il gioco non facciamo più nell'istica E trovo le munizioni Che gioco falso Però se trovo tanti pesci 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 Altro shieldone No, non ho l'altro shieldone Legno Lei è stato spaventato si vede di pesci invece idrati non so quanto non si vede perchè? ho capito che se si pesci ma non devi andare in acqua è un flopper se lo dovevo togliere la raccoltura ma si è ritrovata il minimerdo la raccoltura mi li chiamava affonce il tuffatore ma cosa si truffato il minimerda si truffa il minimerda se ci vedo Se vieni con me vado a prendere il bellissimo airdrop Stavo scherzando Sta vicino a parco Brava quanti Quanti pesci avete trovato? Uno Nonno No ma sono 6 pesci Ma che merda Su è Foto però da merda Gioco davanti Poi scambi in acqua Anche io ma Brava lo voglio io un cecchino Ce l'ho già colore Blu Ce l'ho già Vabbè io ho 3 armi Io ho 4 Ma tu c'è il tattico Verrai c'è il nonno Perciò c'è il tattico E devo durare una metrietta Appunto Sono un delfino Ma se ne aggiungono anche delfini Sì Una pistola Secondo me sarebbe figo Se giussessero tutti gli animali Tipo che da sopra gli abberi Ci stanno le 5 E noi i cocchi che ti danno I cocchi in testa Un po' Così il gioco sarebbe fighissimo Sì ma mancherebbe però Trovarò un aereo Un aereo qua Sono contenta di quello che mi sta succedendo Infatti ho trovato un flopper Ho trovato un flopper Ho trovato uno sporapende Ma non ti nerve Fra la vuoi pigliare? No fra Vabbè Allora la piglio Per la canna della pesca Ma infatti ho occupato di spazi La piglio per la canna della pesca Gente A chi ha sparato? Un tiro qua giù E' un botto Eh ma fai che non si botto Oddio questa roba Cazzo Calmi un po' Dov'è? Penso là La vedo Nella porta Mi spara pure sto scarsone Mi spara pure sto scarsone Io ci ho di preferra poi Ma dove voglio andare? Ma dove? Nella porta là? No fra un bottone Fra un bottone Fra un bottone E' troppo scarso Aspetta aspetta Pusciamo l'aggressivo Tipo troppo aggressivo Fatto? Fatto? No, no No al fondo Dai al fondo Lo sei fatto pure scappare Sta qua Da me sta Vieni qua Vieni qua Fermo! Hai trappone? Qua dentro sto Sto bot Qua solo Qua solo Qua solo Qua sono due Vieni dentro dentro Entro Entro avanti C'è entro avanti Quattro Cura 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 Non stai streamando ancora? Si Senti fermo Stai fermo Fatti fermo Ti fatti canno E' nostro Ho fuori Non so se ti ho cazzo Cazzo corri fa dai bomba non fa al fondo d'ordine se mi muori procurarmi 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 da questo questa basta ma con un bambino fa grande cazzo cura aiuto ragazza la bestia già tutto il cancro grande quale non ci sono il verde scusa tieni tre mini perché faccio medici a buono non lasciare rivelmente una bella vista ciò lanciarazzi regalino per te stacchi un mini no non credo che ce lo regala no c'è più vicino io la vostra corretta veramente fai io ho preso quanto i bacchi adesso 0 comunque c'è il pompa che ti piace a te la mia al fuoco antima set a fuoco antima se ciò mi spara aiuto me ne è stato una una singola madonna fra il bloom è proprio da me eh mamma mia vieni qua però sono due come cazzo ho fatto aspetta 115 bella bella alfonso cazzo la cimi coppia non c'è raggi e l'arra è blu nye nye ok vabbè non sta roba ovviamente i medici li prendo eh lo prendo prendiamo il nocillo e l'arra è blu 2 contro 2 fai è 2 contro 2 siamo e voglio voglio vedere l'ambra come dai ma che cazzo le mie chiudici Prendi l'aria troppo presto? Che ci hai trovato? Presto? Cos'è? Il pom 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 Prendilo, prendilo Prendilo il cildone, prendilo il cildone Hai preso? Sì Guarda non c'è i medici Venti qua Non li trova questi scarsoni Ce li hai i materiali? Sì, sì, sì Uh, un botto Troppi, troppi materiali Io 100, 700, 700 Me lo dai a me Oh, Alfò Me lo dai a me il cildone oppure lo dai tu? Eh... Ah, ok, sì No, perché lo vedete meglio È l'ordine Vieni qua, vieni qua Non puoi dare Ma c'è il bacio Non so, mi hanno pure sparato ste puttane Però io non c'è il circo Eh, ma poi io c'è il circo Ah, vieni qua, non stavo il circo Vado a pigliarmi il circo Vado a pigliarmi il circo E questo è stato bravo Vediamo un attimo, mi fa un bel raggio tattico Oh capis Mi vuole... Mi vuole prendere sto bot Vai Blu, ma vai Vai Blu, ma vai No, Alfò Non è manco due v2 È due v1 v1 No, due v... eh sì, due v1 v1 Oh, riguarda questa prova Alfon Non è manco due v2 Quanti golpi hai lanciarazzi, Alfò? Eccomi Eccomi Non ci credo Dammi un medikit, dammi un medikit Dammi un medikit Sono morto Copri Alfò mi devi dare, Alfò, coprimi Coprimi, coprimi I due golpi lanciarazzi Non ce li ho Non ce li ho Non ce li ho Cazzo Potresti che pure uno sta a terra, eh Ah, 3 get shot No, 3, 4, 1, 2, 4, 2 Eh, ma non so se 2 contro 2 è precisa, eh La spada a cazzo di canola No, no, 2, 4, 2 Buono, lancio il bello, perfetto qua Ma, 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 hai già tu Vi sparare ammemente Vuoi due lanciare, Zeffo? Oh, vai Dammi il cieco Con due golpi, purtroppo, ci hai col... oh cazzo Oh, dì, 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 dì Ma hanno levato la jump, vero? Sì, sì Che brutta cosa Ma non ho capito che io sto streamando questi qua, io metto il pesce in bocca What? L'ho preso Velfo vai, Velfo vai Stiamo avventrando in the party Non li vedo Mi ha fatto cadere stai putti Ma corri, curami, curami No, lasci stare, lasci stare, curami Non gli cagare, gli hai fatto 115 Non pusceranno mai e poi mai Non ti preoccupare Vai, vai, continuo a curare Fermo, fermo No, Alfonso, Alfonso No, Alfonso, Alfonso No, Alfonso, mi deve venire il tumore Alfonso, il tumore Ma che vuoi da me? Ma baffanculo Ti ho detto copri, manco copri Porco Dio, porco Dio Il Gesù col cancro Il Gesù col cancro Mi deve venire, il Gesù col cancro Si fa morire il cazzo Mi potesse venire il tumore Il tumore Il tumore Porco il Gesù Gio Gio Cristo Mannaggia la puttana Mannaggia Mannaggia la pussy Mannaggia Mannaggia la pussy Gesù tumore Che cazzo Gio Alfonso Erano dei bot Questi Erano dei fottuti bot A me mi ha one shot Un bot Eh Erano scarsi Ma poi potesse venire il tumore Che Cristo merda Mi ha aiutato a fare più di 10 kg Eh Ma è difficile Ma che ti finge San ti bo Ma che cazzo Lì c'è Che finisce Senti bo Che cazzo Lì c'è Ma non è un bot con la gente che va in giro col piccone ferma io li sparo non fanno niente è difficile sempre lungo hai c'è il boom e il cliente quando prendi quando c'è il mirino proprio preciso sul player e noti dalitto guardate prima le clip che ho fatto uno spettatore chi è bella primo spettatore chi sei non so chi sei dove sono andati prima boschetto no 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 spiace palle sudate angelo palle sudate buongiorno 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 no buongiorno come diciamo buongiorno uno due tre quattro uno due tre quattro cinque timi perfetto perfetto ma che le dici chile arrivano qua ma che c'è ma mangia da terra e muore ma è più giusto che ti ricordi qua quante chile mamma mia io qua ma com'è che già qua c'è gente e poi corri più 90 ore io c'ho ma forse devi andare a chile questo qua che sta nella casa di fronte ma se non partire così forte io sento pure i passi ragazzi il più 90 ore posso distruggire tutti guarda hai fatto il terador angelo con le granate che vi sparano dammi un po un po gioco di merda con le granate non vi preoccupate ve lo ridico e tu lo bianco tieni angelo e io uccidete ma io stanno le buttando questo è un motto io mi sto facendo l'uscitore una mano non ci credo cancro capri l'angelo capri l'angelo capri l'angelo angelo vabbè io basta io sto facendo tutti i cazzi gioco a sto gente basta basta quitta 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 metti io prepariamo io sto facendo io sto facendo ho messo io sto facendo una bestemmia vero su mio nonno che è morto porca troia io sto facendo una bestemmia vero io sto facendo un mio nonno che è morto ah già perché torno dalla lobby vai torna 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 una boccia sei la allora sei la allora sei la sei la sei la no ma no oggi oggi sono in crisi Sì, chi sta guardando la live? Non lo so Aspetta, mi faccio proprio una bella live Cioè, mi faccio un bel post su Insta Io dico, bella ragazza, visto una live Ragazzi, siamo in live Da 57 minuti E abbiamo dello spettacolo Mi dai Mi dai, mi dai Su dai Sì Siamo in live Da 57 minuti E abbiamo dello spettacolo Mi dai Ah, rega Eh, insomma, siamo a un quasi un euro di registrazione E siamo in cio zero spettacolo Isè? Ah, rega Eh, insomma, siamo a un quasi un euro di registrazione E siamo in cio zero spettacolo Isè? Ah, rega Eh, insomma, siamo a un quasi un euro di Registrazione E siamo in cio zero spettacolo Isè? Ah, rega Eh, insomma, siamo a un quasi un euro di registrazione E siamo in cio zero spettacolo Isè? Ah, rega Eh, insomma, siamo a un quasi un euro di registrazione Questo fatto che qua vedo un botto live suale, un botto grande io Ma poi enorme Che dici? Stop la live oppure video normale? Ange Faccio un video normale o stacco la live? È un video normale Ok Ah, rega Ci vediamo Prossima live Domani nuovo video Al cinque E...